If yuh catch a married woman, weh yuh a do? Look pon it, weh him a do, weh mi nah do? Weh yuh a do? One thing, yuh know, yuh see inna life, yuh know seh pussy cyaan suck, though. Yuh lick it. If yuh suck a man pussy, him style yuh. "Bwoy, bwoy, dirty bwoy, yuh suck mi pussy." No. Yuh kiss it and lick it. And use yuh tongue and press it down. Pressure it and shake it. Yeah. Just so yuh go. No, because yuh a Rasta, but never talk the truth, yuh know. Yuh nuh haffi worry bout dat, him a batty man, so nuh ask mi wah him name. Wah him name? Man, M-A-N. Wah him name? Brown or black? M-A-N. Brown or black? Him white. White. Weh him come from? Nima. Wah yuh name? Time a old. Seh gwaan now. Any gyal, any gyal mi a fuck, and she mek mi come before her, she salt. All working done. Tool get pack up. Mi sign off. Yuh hear dat? How yuh mean, mi friend? Draw fi dildo. She haffi go draw fi her friend dildo, charge her, draw fi her dildo or her rose, 'cause mi nah work, yuh know, mama. Mi put up. Mi buss off. Yuh start, yuh mek mi come before yuh. Yuh nuh shoulda rush mi. West Kingston at it again. Oi, don't talk to your one about that. Fuck yuh a do. That boy go and feel like man a idiot. Man a idiot. Nowhere mi go, mi a idiot. West Kingston. Bloodclaat, don't know. West Kingston. Nowhere mi go, mi a idiot. No boy cyaan go like man a fool, a man a chat. Bloodclaat, don't know, man. Go on, man. West Kingston. One West Kingston. Ah, mi nah go no yard. Mi nah go no yard. Yeah, yuh come back now fi yard. One West Kingston, man. A mi name, a mi name. A mi name everywhere. Gi Auntie Valerie my jungle everywhere. Mi have mi name. A brag and she a boast, and her breast long like swing song rope. Dat pretty like go use her breast tie donkey and goat, a go hang two batty man down a Gun Court. Bumboclaat.